Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi sama Mbok E di sini ya. Kali ini Mbok E mau beli ningmong. Katanya kalau lagi batuk, kalau beli ningmong itu bisa menyembuhkannya kayak di Indonesia juga. Dan jangan lupa ya, selalu saksikan ya, selalu ikuti video-video Mbok E ya. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Kali ini Mbok E mau cari ningmong buat penyembuh batuk ya. Kalau ingin tahu ningmong itu apa ya teman-teman, ningmong itu adalah jeruk nipis. Ini ya, jeruk nipis, ini namanya ningmong. Ini Mbok E mau beli buat batuk. Ini kayaknya beda harganya ya teman-teman. Ini aja ambil dua aja. 8. Woyau ningmong.那个一斤多少？110。好啊。29。好。 29 NT teman-teman. Sekarang Mbok E pengisian ha. Sekarang Mbok E mau cari apa lagi ya, sayuran mungkin. Biasanya di sini ada pepaya yang masih muda. Oh, itu ada daun singkong. Masya Allah, ada daun singkong. Ceke oh ya, ceke nih. Ceke ya, 破掉了，可以吧？等一下哈。Sekarang Mbok E mau beli endok telur. Mau beli telur ya teman-teman. Telur itu pokoknya setiap hari itu harus makan telur ya, paling enggak 2 butir ya teman-teman, untuk mengembalikan vitalitas. Nekak laupan wayautan sesuai hal. Harga telur semakin menurun teman-teman. Icin cuma 38 NT ya. Dapat banyak ya. Telur di sini ada macam-macam telur, telur asin ada, telur asin, terus telur ini ya. Ini lebih mahal 60 NT. Hal sese. Oke, udah dapat telur ya. Sekarang Mbok E udah mau pulang ya, udah dapat ningmong yaitu jeruk nipis ya. Nanti mau bikin wedang jeruk nipis. Ya udah dulu untuk video Mbok E untuk hari ini ya. Jangan lupa jaga kesehatan. Semoga kalian semua yang di Indonesia maupun di Taiwan dilancarkan segala urusan, dijauhkan dari segala mara bahaya ya teman-teman. Amin. Jangan lupa ya, selalu ikuti videonya Mbok E, like, komen, dan subscribe. Assalamualaikum, bye bye, wan an.